Malawi Brief. Takulandirani Amalawi omvera kwina kulikonse kumene muli. Lero tsiku la Sabata pa 25 October 2025. Lero ndabwera ndi nkhani zitatu zikuluzikulu zimene mwina azidzidzimutse anthu ena mkati mwa mitima yawo. Chifukwa ena anatayirira nadekha amaona ngati kuti mnazatha, koma ndibweretsa nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ikhala nkhani ya ku ofesi ya MEC. Nkhani yachiwiri ikhala nkhani ya Eskom. Ndipo nkhani yomaliza yachitatu ikhala nkhani ya kuchikangawa. Kwamati kuthumbwa ka kuthungwe, I don't know the real name, koma kuchikangawa nkhani ya ndege ndimene ndimalizire lero. Koma poyamba ndimafuna ndithokoze kwambiri ulendo wa president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, ulendo choka ku mzinda wa Blantyre kupita ku Page House boma la Mangochi. Zimene Amalawi mwaonetsa munjira monse kuonetsa kuti mtsogoleri wa chikondi wanu ndi amene ndithu Professor Arthur Peter Mutharika. Ndithu taona munjira monse Amalawi kuyima, kuweva, kuyankhula mawu pangolini wathu, mpulumutsi wathu. Zimene kunalibe munyengo yonse iyi. Anthu ankakhala ngati ali mu ukaidi woyendera wa Lambo. Koma Mulungu, ine ndikamati Mulungu, akuluakulu ndikamati Mulungu, ndimatchula kuchokera pansi pa mtima wanga. Chifukwa ndimadziwa za mphamvu zazikulu zimene Yehova watichitira ifeyo maka pa 16 Septemba lapa, tsiku losayiwalika. Ndipo nikanapempha a president a dziko lino kuti pa 16 Septemba chaka china chilichonse kuzikhala tchuti, Amalawi azimwa mkaka, Amalawi azigona tulo ndi kumaliza, Amalawi azisangalala, Amalawi azipeza kokadyera makobiri awo, Amalawi azikhala ndi nthawi yokhala pa khomo ndi banja lawo nkumafunsana mafunso kuti zinatheka bwanji. Chifukwa zoti zitheka, Amalawi ambiri samakhulupirira kuti zikhoza kutheka kuti tikhoza kulowa m'boma latsopano la chimwemwe la msangala. Ndipo ndikufuna ndinene izi kuti ngakhale Amalawi tikugonabe ndi njala ena ndi ena, koma mtendere wokha ali nawo wa mumtima. Akumatha kumagona osalota nkumadzuka kuti kunja kwacha kodeti. Koma mbuyo monsema Amalawi amasowa tulo. Amagona mwina 2 hours, koma mahours ena onse amakhala olingalira nditani ndingozikhweza kapena ndithawe dziko lino. Maganizo osakhala abwino chifukwa cha kupsinjika kumene tinali nako mdziko muno chifukwa cha ulamuliro wa nkhanza umene wapitawo. Koma lero Amalawi akumagona tulo. Lero Amalawi akumatha kumakambirana nkhani momasuka. Tinkaopa natu kuti kodi ndikayankhula nkhani iyi olo minibus muno sindigwidwa pa khosi muno. Kumachita mantha kuti anthu azikambirana nkhani za dziko lawo lomwe. Akuti kuopa kuti ena atitchera, ena akuti daba, zikafika kwina uzangona 110 abwera pa khomo pako. Mumayankhula atu izi takugwirani tiyeni. Koma lero tiyamike pansi pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika. Ngakhale mu mizinda mumavenda akugulitsa malonda awo mopanda vuto. Aliyense kumapanga chimene angakwanitse choti chimuthandize pa moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Zimenezi tinazisowa kwambiri. Professor Arthur Peter Mutharika, Mulungu ampatse moyo wautali, moyo wathanzi, komanso moyo wautali kuti akwaniritse masomphenya ake. Makamaka ineyo ndimanena nthawi zambiri kuti masomphenya a 2019 aja kuti Malawi adzakhale ngati Singapore. Inenso ndikunena chimodzimodzi kuti Mulungu taonjezera ndi zaka za moyo wa profesa. Ndipo kuti akhalitse komanso mumpatse thanzi, mumbwezeretse akhale kuchinyamata. Thupi lake lizioneka kuti munthu nditu atha kulamulira ngakhale 10 years. Zomwe tikufuna ife mdziko muno.
ndi pemphero ndi pembedzero langa ine ngati mtumiki wa Mulungu kuti Mulungu achite kothekera. Amalawi, nkhani imene yavuta kwambiri ndi nkhani ya kudzimadzima kwa magesi ku Eskom komanso kupangidwa likuluti ma-officers ku ofesi ya MEC. Before boma limene lilipo lisanabwere kunalembedwa anthu ambiri ku MEC kuwafufuza anthuwo ndi ma youth a MCP kapena ma members a MCP. Lero kukumveka kuti anthu ajamba kupangidano amba kupasidwa makalata awo officially, sono alembedwa ntchito yeniyeni ku MEC. Koma mukafufuza kwambiri mpeza kuti anthu aja ndi Amalawi Congress Party okhaokha, palibe wachipani china chilichonse koma MCP. Zimene zikubweretsa chiopsezo kodi MEC imeneyi ikhala ya mtundu wanji. Timafuna ndikuwunikireni na akuluakulu a DPP amene mukulamula boma kuti MEC si ya chipani cha MCP. MEC ndi bungwe limodzi loyima palokha limene limagwira ntchito za Amalawi, zimagwira ntchito za boma. Choncho asatipangitse kuti ifeyo tizakhalenso ndi mavuto ambirimbiri mu chaka cha 2030. Sitikufuna. Muchitepo kanthu, muyiwunikire MEC, muyipange scrutinize MEC before it was too late. Chifukwa anthu amene akamera mizu azakuvutitsani kuti tikufuna tilandire ndalama za amati chanikaya long service payments. Zimene sizizoyenera kwa apasa mganda amene wawo chifukwa anthuwa sanapite ntchito moyenerera. Choncho mukuyenera mwafufuze mupese kuti kodi adawalemba ntchito munjira zanji, khumbo lawo ndi chani. Ku MEC kumakhala kuzikhala zipani zonse za mdziko muno, kapenanso anthu okhawo amene ali oyenera kugwira ntchito ya MEC. Si bungwe loseweretsa limene lija, si bungwe lokapangirako magalagala phada. Choncho ndikupempha inuyo akuluakulu a boma muwunikire zimene zimuonetsese. Ndalandira malipoti ochuluka ndipo maumboni ndili nawo. Mukafuna maumboni ndifunseni sangasanga ndipo ndikupasani pompopompo. Mayinanso ndili nawo anthu amene apanga zimenezozo. Ndibwere ku Eskom. Magetsi akupitirira kuthimathima. Ndinayankhulapo ine mawiki awiri apitawo kuti wamkulu amene akuyang'anira bungwe la Eskom ndi brother wake wa Mai Monica Chakwera. Zimezi ndizoona ndithu mufufuze. Ndiye kuli katimuweki kamene adakalembanso ka MCP kokhakokha kumene koko kamene kakupanga mtudzu omathimisa magesi. Mchenga choti anthu afike potopa ayambe kuyankhula dzipongwe ku boma latsopanoli. So before it was too late, please tapangani follow zimene ndikufotokoza inezi. Sindimayankhula zinthu zopanda umboni. Ndinasiya kale anandiuza a magistrate kuti uzikamba nkhani zimene uli nazo umboni. Kuti ukabwera pano pa court uzipereka umboni wako ozitetezera. Choncho zimene ndikunena apazi ndinazo umboni. Za ku Eskom, za ku MEC ndinazo umboni. Sindingangobwera pano kungodzuka mamanga tuno kumawuza anthu nkhani zimezi. Ayi. Chonde tikufuna DPP igwire ntchito mokomera Amalawi onse. Osati mokomera kantundu ka anthu kapena kagulu ka anthu. Koma mokomera Amalawi onse 21 plus a million amene tili mdziko muno. Komanso ena ali m'mayiko akunja. They are willing to be back. Kuno ndi kwawo kuno. Let them come if possible. Nkhani yachitatu komanso mwina yotsiriza mu tsiku la lero ndi nkhani ya ku Chikangawa kumene kunafa Amalawi anzathu opitirira 9. Izizi zandibwera kwambiri mkati mwa usiku kuti ndisazisiye ndiziyankhule. Amalawi akhala kundipempha Pastor Shumba tayankhulani, boma ili lisatayirire, boma ili lisayiwale
litifufuzire msanga tidziwe chimene chidapha Chilima ndi anthu ena 8 ku Chikangawa, chifukwa ma commission of inquiry amene anakhazikitsidwa mu boma la mbuyo lija sanatipase umboni woona ndipo sitinakhutitsidwe nazo. Ndine ndani kuti ndikanyozere pempho la Amalawi ochuluka? Ndikamati Amalawi ochuluka ndikunenetsa kuti Amalawi ochuluka fa mawu awa ndayamba kuwalandira 2 weeks ago, koma ndimasankha kukhala chete, koma naona kuti dimandi ikukula. Anthu asi amodzi, si aboma limodzi, si achigawo chimodzi, koma ndi zigawo zonse mafuna kumabwera. Pastor Shumba, kodi mukulekereranji? Pastor Shumba, so ine ndisakhale chitonzo pakamwa pa Amalawi, koma ndikhale chotengera mawu kwa Amalawi, kulikumbutsa boma kuti takhazikitsa ndondomeko zabwino. Mbuyo muchinakhala ndikuyankhula kuti mu commission of inquiry ndidzapempha kuti ine ndidzakhalepo, chifukwa ndini maumboni okwanira kwambiri a ngozi imeneyi ya ku Chikangawa. Mukudziwa Amalawi ambiri kuti angochitika ngozi ija atangoyikidwa m'manda malemu Chilima ndi anthu ena onse. Ine ndinakonza ulendo kuchoka ku mzinda wa Lilongwe kupita mpaka ku nkhalango ya Chikangawa, kukafika pamene padafera anthu amene aja. Ndidakhumudwa kwambiri nditafika nkupeza kuti malo aja ndi pambalambanda. Ngati ndinakwanitsa kuyenda ndekha ndikukafika kumene kuja ndekha, nkukapeza zilonda pa tawa ya TNM, nkundiperekeza pamalo amene aja panafera anthu paja ndi panopa ndekha. Ine ndikukhesa nsozi kuti kuja matiko khwitima kuja ndi kuno. Asilikali amene tina Amalawi ame odziwa bwino ntchito yawo kumakasakasaka malo ngati ano. Ine sindinavutike, ndinangotsika chokwera nkuyenda, kukwera mtunda, phiri likulizungulira, kukafika patawa, kukangofikapo chiti opanda wina wake kundiuza mapu kuti mudzere uku, ndinakafikapo. Ndi asilikali kanalipo kaya 20 kandi 30 kandi 50 kukasakasaka anthu 9 mpaka na kudabi mpaka na mbe osawapeza, nkumatinena kuti kunali kokhwitima. Ndi pano ayi ine sindinamvese, ndipo sindinamvese kuti anthu aja nkati nali kokhwitima. Valentino Phiri, ine ndikufuna muzayankhulenso mawu amene aja mu boma ilili. Tikayamba kuchita kafukufuku tisakufunani kuti muzafuna kuti kokhwitima kumene munkanena kuja munkanena kuti, chifukwa uthenga lokupeza kuchoka kwa munthu amene adaona ngozi kuchitika mulonda wa patawa, ndamene analimba foni kuimbira ku ofesi yake. Ofesi yake nkukuimbirani malo akuti wachitika ngozi ya ndege. Nthawi iso yabwino masana ningoti kumama wa before 12 o'clock. Inu kumapita kumakana kuti ndikokhwitima. Tikufuna tidziwe meaning ya kukhwitima. Mwina ndi chizungu chaku ame, Amalawi adziwe kuti kukhwitima ndi kuti malo ndafikapo koma sitikulola kuti anthu enaso akafikepo, kapena mwina that's the meaning of kukhwitima muchiyankhulo cha usilikali. Koma ngati ndikukhwitima mwene timakudziwa ife kuti kukhwitima mawu ena ndikowirira kwambiri, kapena ndikoopsa, ndikunkhalango kwambiri, mitengo yakungana. Tikufuna Valentino Phiri muzatanthauzire. Tikufuna so tidziwe chimene chidatengesa mpaka nakutha 5 hours musanafotokoze zenizeni zimene zinachitika ku nkhalango ndi chani. Tikufuna tizidziwe. Tikufuna so tidziwe chimene chinaduladula ndege kuti idulidwe kwa mapisi. Chifukwa malo amene panagwera ndegepo ndi padoti pafumbi penipeni. Ayesa akapitapo lero atakapita kuti ndikunena ndi zoona. Ine ndinapondapo popanda ngakhale miyala, pa flat pabwinobwino pa tchatchatcha, popanda panali mtengo umodzi kumene unagunda ndegeyo nkutero kuti munena kwawo 4 meters kuchokera pansi. Zoona ndege kugwa kuchokera pansi 4 meters kuchokera mwamba 4 meters kutsika pansi. Ndege ingaphe anthu osacha bwanji sina yake ndege. Tikufuna tidziwe zimenezo. Akunkuya anatiuza kuti black box akuyisa malo abwino kwambiri
amalawi tisadere nkhawa tidekhe. Tikuyifuna black box nthawi yakafukufuku yathu. Tikufuna black box yakunkwiyu muzatipatsire. Tizapeze mu information mu black box manager. Inu munapanga mbali yanu, ifenso tipangeso mbali yathu. Ndendi ndi anthu 6 amene anandipasa umboni kuchikangawa za ngozi imene jayi. Ndikuyankhula zindi zoona zenizeni nditapitako ndinakumana ndi anthu ena ocheka matabwa. Tikufanso tidziwe kuti mphunzitsi uja, headmaster uja, ankafukuza kwayambo adapita kuti lero. Tikufuna tibupeze ngati kulibe tidziwe anapita kuti. Tikufunanso nyamata wapatawa amene anatumiza uthenga kuti kuno kwagwa ndege. Tikumufuna tidziwe kuti ali kuti ngati kulibe anasowa bwanji. Tikufunanso mwana wa mtsikana amene ankatola nkhuni amene anaonera amene nakumanapo ndi anthu ena amene popo namathawa anapita kuti. Tikufuna tidziwe zonsezo mwandondomeko, ndipo ine ndina umboni onsewo manyumbawo ndikuwadziwa. Amalawi adziwe chilungamo, Amalawi adziwe choonadi. Amalawi sitili mkati momangidwa mipango kumaso. Boma lapita lidachita zinthu zazikulu. Tizadziwenso amene anamuuza Chimwendo Banda kuti ndege yosakwere ankamuletseranji. Ndege yadzadza, ndege inali ya capacity anthu. Dzulozuloli ndinali ndi msilikali wina wa kumvera uku. Wanali ndege mija inali ndi capacity ya anthu 21 ndipo munakwera anthu 9. That means munali space ya anthu ochuluka. Ana mabwanji kuti ndege inadzadza. Tifuna tidziwe Chimwendo Banda atiwuze amene anamuuza kuti usakwere ndege ndiyo poti iye anakwera mukatimo ndikutsika. Amatsika kuti mlebe mpando otanga khale. Tifuna tidziwe amene anapereka ndege mija kupita ku airport kuti akakwera vice president omwalira. Kuti ndege sanaidziwe kuti ilibe kuti ndege munali ndani asanakwere ma vice president. Tifuna tidziwe. So umboni wondege imene idapha Chilima ndi anthu ena 8. Tifuna akafukufuku achitike as soon as possible. As soon as possible. Tizafunanso abusa Anyirenda azatiuze chimene anakanira kusainira mukafukufuku wachitatu. Azatiuze kuti munakaniranji popeza ineyo munali mu commission of inquiry. Tizamufunanso Sylvester Namiwa chimene iyeyo ananena kuti sindipanga nawo ndi chani tidzachidziwe. Sitikufuna kafukufuku wabwatabwata phu. Never. So nkhani iyi ndikuyitula m'manja mwa akuluakulu aboma kuti please Amalawi chidwi chawo chili pamene paja. Amalawi adakalirabe. Ine ninkaona ngati Amalawi ayiwala koma ayi ndithu akundigunyuza almost daily. So uthengawo ukufikireni. Uthengawo muzukute. Uthengawo Amalawi akufuna chilungamo chiyende ngati madzi. Ndimalizenso ndi uthengawo kuti Amalawi ochuluka andipeza ku inbox mawiki awiri amenewo oti dakuti ndiwathokozere mmene akusankhira nduna a president, a state president Professor Arthur Peter Mutharika zikupasa chiyembekezo cha masomphenya a return to the leadership mdziko lino la Malawi. Kunena kuti Malawi sakhalanso chimodzimodzi. Ndi akuti a professor keep it up. Musankhe nduna zimene zikuthandizeni. Zilibe kanthu kuti enawo sima MP kaya adagwa koma muone professional yawo, school yawo akuthandizeni kwenisa bomali kuti likhale boma lokomera Malawi wonse mzigawo zonse. Ili ndi pemphero langa kuti zichitike monga mufunira. Zichitike
kudzera mu nzeru za Mlengi Yehova Mulungu wakumwamba. Akupaseni luntha, nzeru, chidziwiso. Anthu ambiri akuyamika kuti ulendo unotu simunabwere mwawamba, mwabwera mwa uzimuzimu. Ndipo zimene zikuchitika zimene anthu ambiri samayembekezera. Potengera ndi dzimiyano zimene amatulutsa dzimiyano zija, dzimiyano tikumana kutsogoloko. Ndikufuna mafuno abwino kwambiri aphungu a nyumba ya malamulo amene mukuyembekezera kukalumbira Mande, kuyambira Mande kumapita kutsogolo kuno. Pamene mukakumana ku nyumba ya malamulo ku parliament, kaphikeni zakupsa. Tikufuna DPP ionese luso lawo limene analikonza mu zaka 5 zimene zakhala ali kunja, kuti Amalawi akhale mu dziko loyenda mkaka ndi uchi. Tikufuna leadership yopanda mantha ngati ya Ibrahim Traore, kuyimira munthu dziko lako, nkutukula dziko lako, nkuonesa ukadaulo mu dziko lako. Umenewo ndiye utsogoleri wabwino. Mawu abwino. Pastor Shumba ndilo dzina langa. Alole, akane, DPP ndi imene ikulamula pano tsopano. Muja ndinkayankhulira muja kuti DPP ilowa mboma. Ndipo alole, akane, MCP sikuwina. Nde munthu wa Mulungu akayankhula zimachitika. Baba.